Коми правительство март помӧдз дасьтас президентлӧн шыӧдчӧмын индӧм уджъяслысь план-график. Владимир Путин вӧзйис выль нацпроектъяс: «Семья», «Россияса том йӧз», «Кузь да зіль олӧм», «Кадръяс», «Даннӧйяслӧн экономика». Выль нацпроектъяслысь тэчасног вынсьӧдасны таво юнь кежлӧ. Та вӧсна ӧні нин колӧ артавны регионлысь корӧмъяс, медым юньын вӧзйыны федеральнӧй шӧринлы. Регионлӧн уджйӧзъясысь кык коймӧд пайсӧ спишитӧм сетас позянлун республикалы лӧсьӧдны выль инфраструктура. Муниципалитетъяслы колӧ сетны ассьыныс вӧзйӧмъяс. Сегодня в Республике Коми по всем национальным проектам и федеральным госпрограммам, которые обозначил наш президент, по ряду проектов готовы проектно-сметные документации. Нам есть что предложить. Самое главное сейчас — сработать на опережение. Как только будут объявлены критерии отбора проектов, нам необходимо оперативно подать заявки. Важно, чтобы проекты прошли обсуждение с депутатами и общественниками, чтобы было учтено мнение населения. Мы должны предлагать на финансирование именно те проекты, которые предложили нам жители. Очень важно, чтобы то, что мы с вами делаем, отзывалось в сердцах людей. Глава Республики Коми Владимир Уйба. Март помӧдз правительство дасьтас шыӧдчӧмын индӧм могъяс олӧмӧ пӧртан план-график. Комиӧ воас содтӧд сьӧм инфекционнӧй больнича стрӧитӧм вылӧ. Россияын паськӧдісны объектъяслысь лыд, кодъясӧс колӧ стрӧитны 24–28-ӧд воясӧ «Строительство» государственнӧй программа серти. Та йылысь тшӧктӧм кырымаліс правительствоса юрнуӧдысь Михаил Мишустин. Сэтчӧ пырисны объектъяс Комиын, Карелияын, Петербургын, Алтайскӧй крайын, Севастопольын, Белгород да Москва обласьтъясын. Республикалы содтӧд воас кык траншӧн: 490 миллион да 691 миллион шайт. Коми правительствоса юрнуӧдысьӧс медводдза вежысь Эльмира Ахмеева юӧртіс: февраль 1-ӧд лун кежлӧ объектыс дась 28,5 процент вылӧ. Мартын Комиӧ ваясны выль вертолётъяс. Кык Ми-8 МТВ ньӧбисны «Комиавиатранс» компаниялысь удж бурмӧдӧм могысь. Вертолётъяс кутасны лэбӧдны грузъяс, йӧзӧс, вӧчны санавиация рейсъяс. Биология институтын виччысьӧны выль оборудование — биореактор. Сійӧ сетас позянлун сӧвмӧдны медицина да фармацевтика юкӧнъясын выль технологияяс. Приборыс сорлалӧ микробиология синтезӧн ловъя культураяс. Сэк кості лабораторияын донъялісны нин выль микроскоп, кодӧс вайисны биохимия да биотехнология юкӧнӧ колян во. Нам приобрели вот этот замечательный микроскоп. Миянлы ньӧбисны тайӧ зэв бур микроскопсӧ. Ёна кокньӧдӧ миянлысь удж. Коми наука шӧрин таво ньӧбас оборудование 162 миллион шайт дон. Федеральнӧй бюджетысь субсидия сетӧны витӧдысь нин. «Героическӧй 1943-ӧд во». Татшӧм ним улын проект петкӧдлісны Сыктывкарса ветеранъяслӧн сӧвет да том йӧзлӧн библиотека. Колян во миян страна пасйис военнӧй вермӧмъяслысь 80 во тырӧм. Тайӧ Ленинградса блокада орӧдӧм, Сталинградса да Курскӧй тышъяс пасьвартісны немечьясӧс Кавказын да Днепр вылын. Инициатором этого проекта была... Проектсӧ вӧзйисны том йӧзӧс нравственнӧй патриотическӧй воспитание комиссия да миян ветеранъяс 22-ӧд вося декабрын. Ми видлалім календарын тӧдчана лунъяс. Ребята, собственно, сами. Том йӧз асьныс котыртісны мероприятиеяс, дасьтісны презентацияяс, творческӧя уджалісны. «Героическӧй 1943-ӧд во» уджтасӧн позьӧ тӧдмасьны том йӧзлӧн библиотекаын. Комиын примитӧны «Спасибо деду за победу» регионъяскостса конкурс вылӧ шыӧдчӧмъяс. Сиӧма Победалӧн 79 во тырӧмлы. Быд вося конкурс сетӧ позянлун кыпӧдны школьникъяслысь том да олӧма йӧзлысь гражданскӧй зільлунсӧ. Лӧсьӧдӧ духовнӧй, нравственнӧй да патриотическӧй кыпыдлун. Видзӧ Айму вӧсна Ыджыд тышлысь историческӧй память. Конкурсӧ пырӧдчӧм могысь колӧ вӧзйыны тематикалы лӧсялана удж комиӧн либӧ рочӧн татшӧм нимтасъясӧн: медбур висьт-эссе да медбур плакат. Участникъясӧс юклӧма 71, 12–15 да 16 сайӧ арлыдъяс серти. Шыӧдчӧмъяс примитӧны апрель 22-ӧд лунӧдз. Ника Лузалес ворсіс Екатеринбургын татчӧс УГМК клублы. Сыктывкарсаяслы эз мойви медводдза юкӧнсяньыс нин. Помас тшӧтыс 98:45. Медбур ворсысьыс миян Раиса Мусина, сылӧн 13 очко. Команда ӧні премьер-лигалӧн турнирын квайтӧд местаын. Локтан матч март 7-ӧд лунӧ. Паныдасьлас «Спартак НТК» командакӧд.